Tuni date 17 December 2023 nia kahin seinom chu, keima Ngamthang Lhungdim, M Songgel a cheng kahin, date 4 May nia Khongsai venga ana thi Jamkholal Lhungdim pa kahin chule, Ngamthang Lhungdim chu Jamkholal Lhungdim aloinu upa insung khat kahiuvin. Kahin seinom pen chu kachapa hi tuchung Manipur a Meitei toh Kuki kiboina jeh a kachapa hi ana thi ahin, Khongsai venga chun Meitei hon avoh lih tho uvin, nang Kuki machani, Kuki halo ta, Kuki mina thi ahin, ipi e tile tunia hi gamsung lamkai hon hitobanga thivui ni ding kon tah ahi, Kuki mina kivui theilou dinga cemetery a vui ding ti vang hi, keima pa hi nan kanom pon, lungset tah in tamtah sei pong kating, gamsung le lhangsunga lamkai jouse, CSO jouse le organize jouse hon eihetpi uvin lang, Kuki mina hilou ding uva le ken kachapa hi kakiladoh ding, keima hina ka insunga ken kakivui ding ahi, ka khosung ka insunga, ti hi gamsung mipi ho jouse het dinga kaphon ahi. Keima tah apa kahin, Ngamthang Lhungdim chu kamounu upa insung khat kahiuvin, Jamkholal Lhungdim chu keima kachapa tahpen ahi. Ipi tia Kuki mina thi a hoilanga nakoi uva tah hi Kuki min jao lou nacha, hiche vang hi kei kanom pon, koni jat sei henlang jongle, kachang sei hijongle Kuki chu, Kuki a thi hin Kuki a kakivui ding. Keima tah in Kuki kahi, kakipah e.